Ацал сӕдӕазы сӕххӕст газет Хурзӕрин мыхуыры цӕуын куы райдыдта, ууыл. Ацы рӕстӕджы мадӕлон ӕвзагыл газет ссис нӕ адӕмӕн ӕввахс ӕмӕ уарзон ӕмӕ кӕсынц зӕрдиагӕй. Нӕ бӕстӕйы историйы иуыл уӕззаудӕр азты газеты кусджытӕ уыдысты раззагон информацион рӕнхъытӕ ӕмӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг цауты тыххӕй хъусын кодтой адӕмӕн. Ацы аз та радон хатт паддзахадон преми, Къостайы номыл паддзахадон преми хъуамӕ сбӕлвырд кӕной йӕ лауреатты. Раджы кӕддӕр ацы преми куы сӕндидзын кодтой, уый уыди 1990 азы ам Хуссар Ирыстоны. Цӕгат Ирыстоны дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Къостайы номыл преми ис. Уым гыццыл ӕндӕр хуызы у йӕ уагӕвӕрд. Премийӕн ӕрмӕстдӕр аивадон кусджытӕн ӕй дӕттынц. Мах, ӕз нырма куыд зонын, афтӕ публицистикӕйы номинацийы ацы аз ничи балӕвӕрдта махӕй иутӕ. Фыццӕгӕм январы 1924 азы рацыди Хурзӕрины фыццаг номыр. Уый фӕстӕ цалдӕр хатты йӕ номыр аивта, Коммунист дӕр хуындис газет, Советон Ирыстон дӕр хуындис, фӕлӕ мӕнӕ 30 азӕй фылдӕр та ногӕй у Хурзӕрин. Йе рмӕмӕ гӕсгӕ преми аккаг у. Айдагъ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ мын уыцы хъуыды, уыцы хъуыды фыццаджыдӕр мӕ коллегӕтӕ загътой. Нӕ, нӕ курдиат бавӕрдзыстӕм. Гъер дарддӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нын кад скӕной, уӕд, уӕд тынг хорз. Журналисттӕ, техникон кусджытӕ, редактортӕ ӕмӕ газет рауадзыны чи кусы, уыцы кусджытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ йӕ популярон кӕныны хъуыддагмӕ. Газеткӕсджытӕ ӕмӕ йӕ коллектив ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон преми газет Хурзӕринӕн лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Комиссия объявила о приеме документов на премию Куста, которая будет вручаться 15 октября, в день рождения основоположника остинской литературы. И мы, как Комитет информации и печати, так и сама редакция газеты «Хурзарин» приняли решение представить газету в связи со столетием, в этом году у них юбилейный год, к этой такой большой премии. Я думаю, что наш патриарх Остинской периодики, газета «Хурзарин» этого заслуживает. И буквально вчера у нас состоялось заседание коллегии Комитета информации и печати, где мы рассмотрели полный пакет документов, материалы, которые будут представлены. И уже вот сегодня в течение дня мы направим документы на комиссию. Газета номер один, как мы ее называем у себя, она заслужила того, чтобы быть номинированной на такую уважаемую премию. 1924 азӕй фӕстӕмӕ газет Хурзӕрин адӕмӕн хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны цӕуӕг ӕхсӕнадон социалон ӕмӕ политикон цауты фӕдыл. Ирдӕй ӕвдисы нӕ адӕмы культурӕ, аивад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ. Газеты ӕрмӕджытӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц актуалон ӕмӕ цымыдисон, фӕлӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ацы мыхуыры орган кӕй ахъаз кӕны нӕ мадӕлон ӕвзаджы размӕцыдӕн.